Alright, ngikubingelele-ke mthandi wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel, awenza kanje mntanasekhaya, awulike ividiyo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel. Ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ividiyo esiyifakayo. Sikubhekele-ke nje laphana-ke kwezimnyama i-Orlando Pirates, njengoba-ke sazi sonke ukuthi-ke osukwini-ke lwanamhlanje Orlando Pirates-ke izobhekana ne-SuperSport United. Kwividiyo-ke ephostwe-ke iyona-ke i-Orlando Pirates ephejini labo-ke laka-Facebook, kunento-ke engicabanga ukuthi-ke ijabulise-ke abantu abaningi, ikakhulukazi-ke abalandeli be-Orlando Pirates, ukubona-ke futhi umdlali-ke wethu-ke simthandayo nesikade-ke samgcina uMonnapule Saleng ekhona-ke naye kwi-training yalo-ke ibhakabhaka, okwenza-ke sibe nethemba lokuthi-ke mhlampe naye-ke singakwazi ukuthi-ke simbone ekuwona-ke lo mdlalo. Yize-ke noma impela-ke kungahambi kahle, siyambona kuma-training kodwa kwamanye esingamboni, kodwa-ke nje ukumbona-ke kuyona-ke le training eyandulela-ke wona-ke lo mdlalo kusenza-ke sibe nethemba lokuthi-ke mhlampe singakwazi-ke ukuthi-ke simbone naye-ke kuwona-ke lo mdlalo wayo-ke i-Orlando Pirates versus i-SuperSport United. Bekuzokuvezela lokho nje ukuthi-ke uMonnapule Saleng is back, ukhona kwi-training yalo-ke ibhakabhaka, okwenza sicacelwe ukuthi-ke impela usengumdlali we-Orlando Pirates-ke. Like ividiyo, subscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezana kwividiyo elandelayo, nisale kahle. Njengoba sazi sonke ukuthi-ke i-log isimi ngale ndlela emi ngakhona, i-Orlando Pirates vele already sekucacile ukuthi iwu-number 2, then-ke futhi-ke sekucacile ukuthi-ke iMamelodi Sundowns iyithathile iligi, iqukulile impela-ke iligi laphana-ke i-trophy ye-Betway Premiership. To like ividiyo, subscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona nje khona la kule channel, ikakhulukazi ngulethela-ke ama-transfer rumors ekuyona-ke i-Betway Premiership. Kwamanje-ke ividiyo yethu kasibambe la, nisale kahle.